Ru Semson Sing Ingti aphan Karbi Anglong adangpi kachekimo. Karbi Anglong Deputy Commissioner MSDP scheme pen kedengpon asai kelangdam. Dingje picture pen kasonsepon kechengsi Lunkang Arjan prapjin pen YouTube channel along klangdampo. Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta arju-ik tha. Karbi Anglong kekim kerang ahemai Karbi angbong BA ke-uncheng Ru Semson Sing Ingti aphan pini Diphu rongsopi pen chenglok Karbi Anglong adangpi alangliphan kimo damthu. Karbi Anglong kekim kerang ahemai khei amilur Ru Semson Sing Ingti aphan alangli 75 angdeng karli arni along pachetongdunsi Karbi Anglong Autonomous Council pen chenglok Karbi Lammet Amei, Karbi Jutang Amei lapen Ru Semson Sing Ingti aphan aning kedok ahamphang atum pen khei amilur Ru Semson Sing Ingti akai lapen asai alamo puthot kimo damthu. Council pen kedeng ajaimek along MP Horen Sing Bey alangli alohi sarpo aman pen chetongdun. Alangli alamjir along ove kimi aphan Ru Semson Sing Ingti pen kapaklang atovar along kedun hurji aphan choningri. Deputy Chairman, EM lapen Diphu Govt College athanbang Philip Taro atum Ru Semson Sing Ingti alamo jaisi hirjume hangponlo. Halapu, ihin ajaimek along Semson Sing Ingti akai lapen asai alamo choklim ketok pen lothui mate kitap kapaklang kenangsot alam Minister barim Holiram Terang, Karbi Lammet Amei ameiphu barim Khorsing Teron, Karbi Lo Charli Asong japo Dipendra Rongpi, Soising Rongpi, EM barim Pator Phangcho atum kenangsot alam pajirmisi Ru Semson Sing Ingti pen Karbi Anglong jasemet Karbi aphan kache-o aputhak kapachethak kenangsot alam ajor pidam. APHLC atum pen Jengkha along mass rally kapado un ahut raikom asaikhi atum kham khedunsi kachesong atum aphan kenep kangnangpon. Article 244A prapjin pen patun serak nangji pu APHLC atum pen kachesong dode sangse asonsi theklong. Lasonsi pini lethot ta Jengkha along armu chejengsi kachesong bom apor ahut raikom asaikam atum kham khedun. Bonta kekham khe ke-un-edet ajok APHLC along keklem asong japo Bikram Hanse, Sikari Rongphar, Kursing Timung, Dhaneswar Rongphar, Bikram Rongphar lapen APHLC asong aphan kekroi bang 11 aphan police atum nep ingnangponlo. Kachesong atum pen pherangke atum aphan kapachini alamthe arju-ik sinang. Akehai Tuliram Ronghang, nangli kopi apotsi thanglang inut, lahelo ma pini, peace and development kachingthur thek abala, army atum, police atum, SP atum, ketheng kechok, lahelo ma, lahelo ma kachingthur, la ilitum kroi nangne, BJP paran nang ma, BJP paran nang ma, police aphan pherere, army aphan pherere, break longle ti, break. Pini nelitum aron ateng pen, Indian Constitution ateng pen nelitum pachesongpon. Sitame nelitum aphan terrorist atengsi nelitum nangketreat. Nelitum nanghele ta ave. Nelitum inglong aso apharman si kachesong. Sitame pini BJP atum, BJP council kachari atum aron re pen nelitum aphan nangkham khe, nangketheng nangkechok. Alanglitum atoi pensi alanglitum keklem lake. La police atum aron ateng lapuson kachesong, lason kachesong, lason kachesong along thengchok nai pu ke nahok ta ketok ave. Lake BJP atum, BJP atum keklem top aron re pen nangkaphere apotlo. Dak Karbi Anglong arat aphan kachinghonji kali, ham Meghalaya si campaign kedun. Karbi Anglong arat kopilo kali. Ham. Alam ke ilitum aphan nangkejapon akehai Sir J I Kathar sir, President APHLC, alangli nangkejapon ke mesen lapen ingthir-et lapen ahok regional political party si 1969 aningkan ta long-etlo, lasi halaso ahut Congress atum si haladak Assam along si dodunji pu ajoine si pini arni ilitum avi aphik si ilitum pini apho nanglo. Lasi so-arlo asong atum sitame asomar kachinghon, longri longpat kachinghon, hei kachinghon ajoine abangphutin sitame, la ni, la ko-an ma ilitum rally kedo arloso atum sitame non ta jail ponlo lapen ke arloso atum akeng, ketheng lapen ke avi aphik lapuson ta, lidung atum ta dolo, pinso kachesong along arloso atum sitame jail sita chethapdun nangkok. Lasi nelitum abang ke lake ingtontelo, sangselo. La pinso kachesong along akehai J I Kathar sir nangkejapon along nelitum ta lake chesongdun thippo. Lapen ke Article 19 ke lake freedom of expression, freedom of speech. La constitution along ketok dak dolo. Tangte pini arni kopi apotsi ladak army, police atum, SP atum, DC atum, alanglitum freedom of speech, freedom of expression, Article 19 Constitution of India aron ateng chininedet ma? Ha. কিয় বুজি পোৱা নাই? আমাৰ police, army বিলাকে, DC, SP বিলাকে Article 19-এ কৈছে freedom of speech, freedom of expression। সেইটোৰ মতে আপোনালোকেওতো আমাৰ কাৰণে আমি পিচফুল, ডেমক্ৰেটিকলি আমি ৰেলীটো আমি কৰিছোঁ। আমাৰ কাৰণে ইমান অন্যায়, অত্যাচাৰ, ইমান ব্লাড শ্বেড আমাৰ কাৰণে ইমান যে অন্যায় কৰিলে, আজি আংটং কাৰণে জেলত লৈ গ'ল, আজি বিক্ৰম হানছে কাৰণে লৈ গ'ল, আজি চাৰকিৰি ৰংফাৰ sir general secretary কাৰণে লৈ গ'ল, আজি চেমচন তেৰণ legal cell secretary কাৰণে লৈ গ'ল। সেইটো কি কোৱাচোন? আমাৰ কনষ্টিটিউশ্যনৰ কিতাপটো পঢ়া নাই নেকি? আপোনালোকৰ আৰ্মি, পুলিচ লওক, পুলিচ এক্ট, পুলিচবিলাকে সেইটো বুজি লওক। আমি আমাৰ নিজৰ ট্ৰাইব এৰিয়া, সেইটো, this is a regional place of Karbi Anglong East and West Dima Hasao. We will fight, we will do more of agitation, we will do more of organization as per Doctor Bhimrao Ambedkar. He said that educate, agitate and organize, because Article 19 has freedom of speech. So we will all raise together, women wing will come up and come up to the front to raise the voice of Article 244A, because we have the right to speak, right to freedom, right to equality, where there were 20 paragraph according to the Sixth Schedule that is meant for tribal areas. So we will struggle, we will fight, and we will fight for. Labangso longle tik, longle tik nelitum ke longri lapen hai apharman. Ilitum along ke police le kethe kali, constitution si kethe. Constitution along ketok kopilo, ilitum ke ladak ke democracy country. I democracy country along ke anuttin name amena a-right, amena ahokpet akangsai chepalong aphan ke kachesong ajakong do. Labangso kachesong ajakong kedo along pini arni ladak police atum nelitum aphan nangkenep, nangkangnang, nangketheng, nangkechokpon ke lake police atum det ajakong chepapharang kali. Lake adai ke ladak ke ilitum council kachari along EM, CM lapen MP, MLA atum si, alanglitum si lapen nangketoidun lapen ke ako Bongo Sena, RSS atum alam toi pensi alanglitum nelitum aphan lapuson akam nangkeklem. Ahokpet alam ke nelitum law and order aron karkan pu abang nelitum ave, nelitum ahok akangsai aphan nelitum, nanglitum ta theklonglo, nelitum pine government property kapaheno puta. APHLC pen ke nelitum ahokpet nelitum movement party pina kaposi nelitum ke khei aphan kachesong abang nelitum ingtonte. Lapen nelitum aphan pini ahokpet alam ke nelitum rally, protest rally pudet ta kali nelitum pini ke nelitum Karbi Anglong aphan ke mathadam nang pulote arni ke-ik arni. Lake nanglitum anta chinilo, pini ilitum Adu Semson Sing Ingti alangli pini labangso pirthe pen sangtet kacho-en arni. Amatsi nelitum abang APHLC abitung pen tame nelitum labangso Ru Semson Sing Ingti along klam along ladak nelitum amir biri along nelitum kachekimo kachepadoi aphansi lapen pensi nelitum pini ladak vanglo. Nelitum ningduk, ningduk alamthe abangke pini asonson arni ke nelitum aphan a-leader atum aphan nangkepon pini arni ta kali. Pini ke ilitum aphan ahokpet la Karbi Anglong along ilitum aphan district nangkevanpi cheng ilitum Adu Semson Sing Ingti alangli kachevoi arni. Labangso kachevoi arni asonson ke nelitum aphan ta mesen pen nelitum aphan ladak alangli mir biri along tame nelitum aphan alomso apor nelitum aphan alangliphan kachekimo ajai mek abang nangpadolong asonte pusi nelitum ahin pen mathapon. Bokajan Sub-Division angkang Bokajan Development Block pen MSDP scheme kedengpon asai Karbi Anglong Deputy Commissioner Madhumita Bhagwati ACS pen ketangte adim along kahumri dam. Pini adap porphai 11 ra achitim apor Eastern Karbi Anglong College along kahumri padodamsi MSDP scheme pen kedeng asai phan phokep an ketangtang adim along langdam. Lapen ketangtelang phan phokep apharman prapjin pen phan nanglepo. Lapen prapjin pen patangponpo pusi Deputy Commissioner pen pherangke karju ahut than pachinipo. আজি মই ভিজিট কৰিছোঁ, তাৰমানে আমাক গভৰ্ণমেণ্টে ফাণ্ড দিছে, প্ৰধানমন্ত্ৰী জন বিকাশ কাৰ্যক্ৰম, যিটো মাইনৰিটি ডেভেলপমেণ্টৰ, মাইনৰিটি এলেকাত আমি বহুত স্কিম ল'ব পাৰোঁ। সেইমতে আমাৰ ইয়াতে হস্পিটেলতো আমি প্ৰসূতি গৃহ ইত্যাদি বনোৱা স্কিম আছে আৰু কলেজৰো কাম আছে। আৰু এই এলেকাত নিলিপ আৰু বোকাজান ব্লকৰ আণ্ডাৰত আমাৰ বহুতখিনি কাম চলি আছে। সেইখিনি চাই পেলাই আমি ফাণ্ডখিনি ৰিলিজ কৰিব লাগে, যাতে কামখিনি সোনকালে হয়। সেইকাৰণে এবাৰ নিজে চাওঁ বুলি বাৰু ফিল্ড ভিজিটত আহিলোঁ। ইয়াত কনষ্ট্ৰাকশ্যন কিমান পাৰ্চেণ্টেজ হ'ল এতিয়া? এতিয়াতো 50% হৈ গ'ল, 50% পইচাও দিয়া হ'ল, কিন্তু মাজতে অকণ ৰখি গ'ল কামটো। এতিয়া আমি সোনকালে, যিমান পাৰোঁ সোনকালে আমি শেষ কৰিম। আপোনাৰ বোকাজান চাব ডিভিজনত কেইটা স্কিম লৈছিলে? কেইটা আছে? আমাৰ এই গোটেই লিষ্টখন আমাৰ হাতত আছে। 55 মান এতিয়া আমাৰ ইনকমপ্লিটে হৈ আছে, 55 মান scheme. Thank you. DC Madhumita Bhagwati pen kahumri dam ahut SDO Anup Kumar Brahma, BDO, Engineer, Eastern Karbi Anglong College Principal Anil Chandra Das lapen akaprek kaprek asaikhi atum chetongdun. Tarabasa Oklongku picnic spot along pini arni tili isi apor malom Karwar lapen kecho kejun ahem Tourism Department pen kangpupon. Bangso ahem kangpupon lake Tourism Department kelang IEM Ritesh Enghi ahin pensi ingpuponlo. Kangpupon along aluhi aman pen Phuloni Constituency MAC mate Karbi Anglong Autonomous Council EM Kangbura Killing, Tourism Department Officer lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Lapen pini Ru Semson Sing Ingti karli arni along pachetongdunsi kachekimo asai ta dengpon. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Dihena mo aphi puthot birta along vangthu-iklo. Ding e picture pen kasonse pon kechengsi alunjir bivekji pu alun kanarjan prapjin pen Ding e Picture YouTube channel along langlong dapo. Ding e picture pen kasonse pon kechengsi alunjir bivekji pu alun kanarjan along kacheparjan atum lake Prince Ronghang lapen Kiran Ingtipi. producer Elvinson Bey, director Dilip Terang, cameraman Sarmon Terang lapen Sarlot Terang. Party asonsi ne doji nangsi ne piji tang. Choreographer Priya Teronpi lapen drone pen harchi kenep Rakesh Killing. Labangso alun kanarjan akangthim lake Ding-e Picture YouTube channel alongsi piponpo. Khatkhati Lahorijan Bagan malom arnivang ta raki ahormu mate drugs kecho atum lapen kejor atum kachimit me pen abirta pherangke pen birta nangpale. Khatkhati Police Station keparlo Lahorijan Dodu Colony lapen Khan Basti adung sa abiri ajo arnivang ta raki ahormu mate drugs kecho atum chimit vangve. Lasi lahai adim along kelangdun chari akenangsot pusi ongdung arat atum pen ningje rinti. Nagaland pensi arnivang ta drugs kejor atum kevang puta kethekdun long atum pen than pachini. হা? Rail gate. কাৰ লগত? নাগা মানুহ না মিয়া মানুহ? নাগা মানুহ। কি নাম আছে? নাজানো, তাৰ চিন নাজানো। আপুনি চিনে? আপুনি চিনে? কি নাম আছে দিয়াটো? ড্ৰাগছ দিয়াটো? কি মানুহ আছে? ক'ত, জেগাটো ক'ত? দেখাই দিবি তো। নাগা মানুহ। ফটো আছে তোৰ তাত? ফোন নম্বৰ আছে? এতিয়া মাতিলে আহিব? মাতিলে আহিব এইটো মানুহ? তাতে বিকাই থাকে morning morning. Morning আৰু? মৰ্ণিং চামতে। মৰ্ণিং আৰু চামতে। চামতে। এই জেগা নাম কৈ দিবি তো। ৰেল লাইনতে বিকাই থাকে। ৰেল লাইনতে। মতা মানুহ বিকে না মাইকী মানুহ? মতা মানুহ। কিমান বয়স হ'ব? বয়স কিমান হ'ব? 25, 30 এনেকুৱাই হ'ব। কিমান দাম আছে এইটো ড্ৰাগছত এতিয়া আপুনি লোৱাটো? কিমান দাম? 100, 200, 300। নহয়, আপুনি দুইজন পৰা কিমান লৈছে? এতিয়াতো লোৱা নাই। হা? এতিয়াতো লোৱা নাই। কেলে নহয়? তাতে চিৰিঞ্জ বি আছে। আগতে খোৱা আছিল। ক'ত আছে? এতিয়া বি খাই নাই, তাৰপিছতে বুৰ্বক হৈ গ'ল এতিয়াতো। Tangte pini Karbi Prime Time abirta abang lapu-ansi kangton-iklo, kadokave ta dome thakme, kurvangthu.